pa bo sa, bo bienestar kiko ta? Nos prioridat! Abo ku ta sintonisá nos via nos planta nashonal Tele Curaçao òf RTV shete, manera bo tende nos jingle sali, anto si ta na Kòrsou, shetor djanochi, djaweps, bati, bo sa kaba. Djis pa bo sa, pasobra bo bienestar ta nos prioridat. Pa abo ku ta sintonisá nos a promé bia. I bo ta puntra bo mes, kiko e programa aki ta enserá? Nos ta un programa edukativo ku enfoke riba edukashon, hogar i salú. I awe nos ta ban trata un tema ku ta ku e parti di salú i ta algu ku nos tur a frekuentá. Mi ta konvensí ku nos a frekuentá di un manera òf otro kual ta tentamentu. Si nos wak estudio e ta bisa bo un den kada tres persona a eksperensiá tentamentu den nan bida. Sí, un den kada tres. E por ta na trabou, e por ta na skol, e por ta den seno familiar, den seno di amistat. Mira ki yen kaminda ta sosodé i tin ku nunka por a sali for di su konsekuensia tampoko. Dus kiko ta tentamentu? Kon deal kuné? Kon prevení? Esaki nos ta ban trata awe. I mi ke rekòrdá bo, subscribe riba nos kanal di YouTube, nos página di Facebook, anto share, share, no ten'é pa bo so. Ok, mi ta bai den mi versíkulo ku nos a inisiá nos programa kuné. Bo ta haña esaki den Efesionan kapítulo unu, versíkulo sinku, lesando e for di vershon Beibel Santu. E ta bisa asina aki, Den amor el a predestiná nos pa wòrdu adoptá komo su yunan pa medio di Hesukristu segun e bon intenshon di su boluntat. Pa skucha e kos aki, bo ta predestiná pa ta den eksistensia. Bo no ta predestiná pa wòrdu tentá, bo no ta predestiná pa pa buska bo balor den otro hende pasobra esun ku a krea bo, Ku a sòru pa bo ta den eksistensia, a duna bo tur e kualidatnan i abilidatnan nesesario pa marka diferensha riba kara dje tera akí. Ke men e emoshon di doló ku bo ta pasa den, e kos ei no ta esei ta boluntat di Dios pa bo. Bo ta bendishoná, bo ta altamente favoresí i balorá den bista di Dios, no den e hendenan ku bo ta kere ku bo ta ei. Mi ta laga e palabranan aki sink. Nos ta ba un break. Si no ya kaba a kuminsá ku e tema. Nos ta ba un break i ora ku nos bini bèk nos ta kontinuá kiko ta tentamentu. Nos ta ei bèk un chis chis pa bo sa. Kiko ta tentamentu? Konforme estudio, un den kada tres persona a eksperensiá tentamentu den nan edat mas yòn. Sinembargo, ta tin hende ku debí na e efekto di tentamentu te na nan biehes no por a sali afor di troumanan ku nan a risibí. Otronan no ta e awe mes. Kiko ta tentamentu? Kon prevení? Kon dil? Pa trata e tema aki mi tin huntu ku mi un hende no deskonosí, bo konosé huntu ku Fundashon Rise, pero awe e tin bou di un otro pechi den Fundashon, no, via Fundashon Rise. Rofarly Martina, danki pa ta ku nos den programa un bes mas. Reniska, pa mi ta un plaser di te un bia mas den e programa i manera Reniska bisa mi tabata den e programa anteriormente via di Rise, Pero manera Renske bisa nos tin otro un pechi tambe, pasobra Rais ta para pa relashon. Anto relashon tambe ta entre otro personanan i ta p'esei banda di e parti di coach di e parti seksual i pareha nos ta holistic peer educatorsnan tambe ku ta bai diferente skolnan i traha ku hopi hobennan pa asina pa nos por empoderá e hoben pa ta un miyon hende riba e pais aki. Señor Martina, den bosan trabou ku bosan ta hasi diario pa ku lokual ku bo a kaba di menshoná, bosan sa eksperensiá hopi e parti di tentamentu aki? Sí, Leniska, esei ta unu jammer ku no ta wòrdu hopi papiá di dje, mi tin ku bisa, pero ta hopi importante pa nos no pèrdè òf deskartá e impakto ku bullying por tin riba e hende ku ta wòrdu tentá. Ta p'esei mi ta haña ku ta wòrdu papia hopi tiki di dje, pero siento siendo ku ta un tópiko ku ta sosodé diariamente na skolnan, tur siman bo ta haña bo ku un akto di tentamentu i e efekto ku tin riba e persona ku ta wòrdu tentá ta un impakto hopi profundo ku konsekuensianan a lo largo plaso. Ken ta p'esei nos ta make mei tambe ora nos ta bai, nos ta hasi diferente dinámikanan ora nos bai ku e hóbennan. Anto via di e dinámika bo ta trese e parti di bullying dilanti i pa nan realisá ku bo tin ku respetá e diversidat. So kada hende ta diferente. Nos kada un tin algu ku nos tin ku tene kuenta kuné. Anto pa nos por biba den un sosiedat nos tin ku tolerá i kombibí ku otro. Anto esei nos ta purba inkulká i hinka den e hóbennan tambe ora nos ta bai na skol pa nan por komprondé ku e hende ku nan meskó ku bo pero bo tin ku respetá i dun'é su espasio pa e ta e hende ku e mester ta. Yes. Promé ku nos kontinuá mi ke djis bisa esaki, keda pendiente pa e parti dos pasobra mirando e embargadura dje tema di tentamentu aki, mi ta kere den un ora nos no por abarká tur kos, pero nos ta purba di abarká un gran parti awe sí, pasobra ta importante pa nos por sa kiko e ta i kon manehá. Sigur, sigur. Mirando lokual ku señor Martin a kaba di menshoná, mi ta kere ta bon pa nos por drenta mesora den e parti kiko nos por bisa ku ta tentamentu. Juist. Tentamentu, mi ta usa e definishon den e kaso, den e okashon aki, di e definishon di aba ta para pa Anti-Bullying Alliance, pasobra tin diferente definishon di tentamentu, pero esun aki ta abarká nèt loke mi ke para ketu riba dje. E ta bisa bo ku tentamentu ta hasi daño na un persona òf grupo dor di un otro persona òf grupo di forma intenshonal i ripititivo, Kaminda e relashon tin di haber ku desbalanse di poder. Kemen tin kuater punto hopi esensial ku e definishon aki ta trata. E promé ta, e ta bisa bo ta hasi daño. Kemen e meta ku e hende ta bai hasi e tentamentu ta pa hasi daño konsientemente na otro persona, pasobra bo sa konsientemente e loke bo ta bai hasi ei no ta bon. Anto bo ta skohe tòg pa hasi daño na e persona. E segundo ta, e ta bisa bo intenshonal. Ke men no ta algu ku hende ta gaña kèns hasié, laga nos bisa, pero ta skohe pa hasié. Ke men pasobra bo por bisa nò, no hasié, pero bo ta skohe tòg pa intenshonalmente bai hasi e akto ku bo ta hasi. I e siguiente punto ta e ta ripititivo. Ke no ta algu ku ta un bia so e ta sosodé, anke mi tin ku bisa si ku e maske e sosodé un bia so ya kaba e ta malu. Pero den e kaso pa trata e definishon e ta ripití algun bia tras di otro. I e siguiente definishon parti ta bisa e desbalanse di poder. Keme e desbalanse di poder ta enserá ku e hende ku ta skohe semper un víktima ku e por kontrolá. Sea e ten un kurpa grandi e ta kohe un kurpa chikí. Di moda ku e por tin kontròl riba dje ku ora e push'é e no por fight back, ku e no por bin kontra dje. Òf e ta mèpia pasobra e sa ku esaki no por hasi mi nada. Keme semper e ta esun ku ta bai hasi e tentamentu ei, e bullying, ta wak su víktima hopi konsientemente. E ta kohe semper esun mas débil i asina e tin kontròl riba e situashon. Anto esei ta e definishon ku ami gusta usa ora mi ta purba definí tentamentu i bullying, pasobra e tin su impakto mas profundo ku simplemente djis hasi un wega tokante di un kos di un hende. Anto bo sa Reniska tabatin un onderzoek a wòrdu hasi lokal tambe, el a wòrdu hasi dor di Universidat di Kòrsou. Kaminda nan a hasi investigashon den dos grupo, e grupo di fundeshi, onderwijs di fundeshi i esun di voortgezet onderwijs. Kaminda nan a bai wak kon e grado di pèst ta ku diskriminashon entre e dos gruponan aki. Anto bo ta mira ku e sifranan a mustra ku na Kòrsou tambe tin esei frekuentemente sosodé den nos skolnan lokal. Ke men nos no tin ku wak e manera ta algu fora di nos área, pero lokalmente tambe e ta sosodé den nos skolnan lokal nan ku nos alumnonan e por ta yega na bo yu. Ke men e ta sosodé tambe na nos skolnan lokal. Mi ta kere esei tambe, señor Martina, pasobra e diferensha ta ku aki nos no ta papia. Korekto, Nos ta keda korekto. ketu pasobra. Nos ta guli. Korekto. Nos tin miedu di papia ku nos ta wòrdu tentá. Nos tin miedu di bai bisa na kas pa bo mama òf bo tata no bai skol. Ata ku a bira pió, ke men pa e kos no bira pió, nan ta preferá keda ketu. Dus, di manera nos pueblo ta tur kos ta un tabú aki. Sigur, Mi ta sigur. kere ta esei ta e resultado, pero ku nos ta wòrdu tentá, klaro. Sigur. Anto esei ta e part mi Renske bisa, nos tin ku papia mas over di dje. Ta p'esei mi a join e grupo di Anti-Bullying Alliance, ta netamente p'esei, pa nos laga nos bos resoná. Den e e aliansa aki tin diferente organisashonnan i gruponan individual ta uni ku e vishon ta pa stòp ku bullying. Anto tin simannan di bullying ku ainda Kòrsou no ta asina konosí, pero mi ta kere tiki tiki mas nos papia over di dje, pasobra awor aki e ta un tiki tabú ainda, anto nos no ta konsiente a mi taña di efekto di e bullying. Anto p'esei nos mester mas informashon. Anto p'esei e programanan asina ki ta sumamente importante pasobra nos ta informando, dunando informashon di e efekto di bullying, tentamentu riba e hende. Anto poko poko e mensahe ta yega, e ta yega p'e nan realisá, ta yega skolnan pa nan mira ku e ta alarmante i e tin un impakto riba e hende. Anto hopi bia, ora mi wak algun enkuestanan tambe Reniska, m'a tuma nota ku 41% di e hóbennan ku a wòrdu di bully na skol ta bisa bo ku nan ta kere ke ta ripití atrobe. Keme esei ta mustra bo ku e seriedat di e tentashon, tentamentu, sorry, no ta wòrdu respetá na skol òf no ta wòrdu atendé na skol. P'esei nan ta kere ku ta ripití atrobe pa soportá ora nan bisa e dosente, e dosente bisa, ai no wòri bo kabes ke ko'i, e kuenta nada. Pero bo no sa ki impakto e tin riba e hóben. Anto ta p'esei nos no tin ku take it for granted, nos bisa na ingles, pero nos tin ku tambe tum'é na serio ora nos ta atendé ku e asuntu di tentamentu na skol tambe. Yes. Awor señor Martin, atendiendo kon amplio esaki ta, kua ta e tipo di tentamentunan ku tin? Sí. Bo ta haña bo ku tin tentamentu nan e parti den tres kategoria. E por ta físiko, e por ta verbal i e por ta riba internet, cyber, nan ta mira cyberbullying. Laga mi duna un definishon pa wak algun puntonan pa nos sa e diferensia entre nan. Ora bo papia di e e tentamentu físiko, e nan e palabra sa bo kaba tin toke físiko. Kimen ki nan bo ta haña ku ora e e mucha ta kana den gang di skol por ehèmpel, esun ta bin e ta push'é tumb'é lag'é kai ku e su tas habrié basha tur ku su konan riba dje. Kimen esei ta un aserkamentu físiko kaminda e ta wòrdu tentá físikamente i abusá físikamente. Bo tin tambe esun sosial. Den e kaso aki esun sosial ta ku bo ta bo no ta hasi e físiko pero bo ta esklué. Ke men bo por ehèmpel bo san tur ta bai sali pa bai kome den pousa huntu pero bo ta bai ku e otro grupo bo bisa nan no lag'é keda e banda. Ken tiki tiki bo ta lag'é mira ku no ta parti dje grupo aki. Ke men ku e no ta pertenesé na e grupo. Anto asina tambe ta un sistema di tentamentu. Anto bo tin e otro un parti ta esun di cyberbullying, esei ta riba internet cual por ta den di dos seccion. Nos lo bay elabora mas riba dje, pasobra ta hopi mas amplio. Caminda un hende ta buta un cos riba un Facebook por ehempel, un potret di dje, bo ta coge e potret, bo ta pinta yen cos riba dje, anto share atrobe cu un texto bao di dje, anto e ta bira henter un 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 meta, un motibo di burla pa tur hende cu ta bezig den su kren di online plataforma. Anto hopi bia ku nan ta bai viral. Nan ta bai viral, korektamente. Anto esei ta e peligro hopi bia, e ta bai asina lié riba e media sosial, anto ku no por trek e bek. Pasobra una bes e bo sak'é afó, asina ta keda share, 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 te e ta yega hopi leu ku bo no ta ni pensa kon leu e por yega. Ta p'esei si e por ta nos un atendé den otro un seshon, pasobra e ta bai, si, e ta bai hopi mas amplio. Keme e esei ta e tres tiponan di tentamentu ku por tuma lugá i ta tuma lugá tambe na skolnan i tin bia na lugánan di trabou tambe, diferente kamindanan bo por haña bo ku e tipo di tentamentunan aki. Anto ta hopi importante pasobra hopi bia nos ta focus riba skol so, pero tin mas área tambe kaminda mucha ta frekuentá. Por ehèmpel klup di padvinder, den tur otro na skolnan ku ta tuma muchanan despues di skol. Kende no ta solamente ta e dosente na skol so tin algu ta un paga tinu riba dje, pero tin mas hende ku ta involukrá ku e mucha ku tambe tin ku paga tinu riba esei. Nos no a ni menshoná e seno familiar. Ainda no sigue nan. Pasobra esei ta e vangnet. E nan eigenlijk ta e base. Paso mi tin un bisa wa, mi tambe tabata víktima di bullying. Ke a ora mi ta papia, mi ta papia di propio eksperensia. Ke mi sa kon bo ta sinti ora nan hasi tipo di tenta tentamentunan ei ku ku e ta kaba ku bo outoestima propio. Nan bisa asina ku bo ta sinti bo e bo bo falta algu, bo no ta kompletu. Anto semper bo ta lanta ku un kompleho. Anto esei ta algu ku den bo esfera di kas tin ku ta riba esei. Foral e parti mayor, pasobra si e mayor no ta detektá e señalnan na tempu, bo ta haña ku e tiki tiki e hóben, e persona aki ta bai drenta isolashon, kaminda no ta papia mas, so e ta wòrdu skuchá, e no ta wòrdu tumá na serio, anto e ta bai isolá su mes. Ke por ta kosnan ku e tabata gusta hasi, e no ta bai hasié mas, pasobra el ta drentando den e e tiki tiki depreshon, anto ei bo ta mira kon un simpel tentamentu por hiba un hende na konsekuensianan ku asta un hende pega te lo mas ekstremo kual ta kometé suisidio na su kurpa. Dor ta hopi tin hopi di e e gevalnan aki a sosodé kaminda hóbennan bo ta fin na nan bida ku simplemente dor di a wòrdu tentá asina tantu bia ku dado momentu ku el a afektá nan balor propio, nan outoestima i ku a yega asina leu ku nan tin balor mas, nan ta mira e motibu mas pa nan biba. Anto esei nos p'esei nos tin ku deskartá e asuntu di tentamentu aki i nos tin ku atendé na serio tambe ku e tópiko di tentamentu aki. Pues no kere ku ta na skol so. No. Ta kos ku ta pasa na skol, ta pasa den seno di amistat, Korekto, desnan, bo mester korekto. despues skol, bo Korekto. ta hañ'ele den bario, si, den bario bo ta hañ'ele, bo ta hañ'ele asta tambe. Nos mester den seno familiar, bira kita hopi kaminda, señor Sigur, sigur, Martina. sigur, sigur. Ke men no ta algo bo por ekskluí di nada. No, bo no por tapa hopi. Anto esei ta e loke nos tin gewoon aseptá e realidat, anto wak kon nos ta atendé. Anto bo sa Reniska tin un algo hopi importante ku lugánan ku ta traha ku mucha òf skolnan ku mester tin na kuenta ku a sali tambe den e enkuesta ku a wòrdu hasí último dor di Universidat di Kòrsou, kaminda ta bisa bo ku nos skolnan falta un anti-pest protokòl. Ke un protokòl kaminda bo ta definí kiko bo ta konsiderá den bo organisashon òf na bo skol, kiko ta bullying, kiko tentamentu, kiko bo ta hasi tambe ora e wòrdu detektá, kon bo ta trat'é, anto kon bo ta atendé ku esun ku ta e esun ku ta hasi e tentamentu. Anto komo ta hende esun ku ta víktima di e tentamentu? Anto asina ora bo tin un protokòl asina in place, fásilmente asina bo detekt'é, ya bo tin stapnan ku bo tin un kana. Anto pa bo por solushoné hopi mas mas efisiente i hopi mas mihó ku tin ménos impakto riba e hende ku ta wòrdu tentá, e víktima. Yes. Awor, señor Martina, kon un hende ta rekonosé ku e ta wòrdu tentá? Pasobra por tin tur e protokòlnan, bèrdat? Pero, komo mayor òf komo dosente òf edukadó, bo no ta rekonosé tur bia. Dus, kua ta e señalnan ku bo por rekonosé un víktima di tentamentu? Sí, hopi bia loke bo ta haña Reniska ku e ta bai tin kambio na su komportashon. Bo ta haña ku por ta si tabata un hende ku tabata gusta hasi deporte, bo ta ripará ku poko poko e futbòl ke gusta, bo ta ripará ki ta pasando, en ke bai futbòl mas. Òf no, e no ke bai sierto kaminda mas pa dun di aktividat sosial. E ta ora tur hende ta sinta akinan, e so ta sinta te aya banda nan su so sin ta atendé den área sosial. Esei ta síntomanan ku bo ta mira ku, epa, tin algu ku no ta klòp aki. Anto tambe bo ta haña ku tin e tin hóbennan den promé instante nan ta kuminsá haña rabia paden. Nan pasó nan ta haña algu inhustu ta sosodé ku nan, anto e rabia ku nan ta haña paden aki nan ta bai den otro manera. Maria Mai mak mei hóbennan ku mi ta nos ta guia den e parti di edukashon di peer educator, bo ta mira e ta mal hopi kòrtá na su kurpa, pero bo ta puntra dikon bo a kòrta bo kurpa tantu asina? Pero e ta un sistema ke ta basa su frustrashon. Ke mi a ta splika bo, asina dor di kòrta su kurpa, e doló ke ta sinti ora ta kòrta su kurpa, e ta esei ta un manera ke ta e por handle ku e rabia ke ta sinti paden, pasobra e rabia aki ta un rabia ku e no por kontrol'é, pasobra e no por defendé su kaso. A ta sinti e ta sinti hopi sin poder praktikamente. Anto e e ta krea otro maneranan pa e por baha e frustrashon ke e ta sinti. Anto einan bo ta haña Ku tin di e e hendenan si nos a tende di e persona ku ta yega skol tira e muchanan mata, ora bo bai wak psikologikamente e kos ku a motivá e hendenan aki no ta tur di mes, pero algun di nan su akshon tabata dor ku nan a wòrdu tentá den nan hubentut. Anto e rabia ku nan a krea interno paden, ta bisa nan ta bai skol. Pasobra te nan tabata nan nan kaminda ku nan a wòrdu traumá, laga nos bisa, i nan ta yega i nan ta tira tur e muchanan, kua esun ku bin promé nan a tira mata, pasobra ta un manera ku ya el a traha un desorden den su komportashon asina erg ku e no tin simpatia mas pa niun hende. Pasobra dikon el a wòrdu tentá asina tantu ku e mester a krea un mekanismo di defensa pa e no sintié malu, anto ora e ta silensiá su emoshonnan, anto ora bo ta bira un mònster. Anto ora bo ta, bo no tin emoshon, bo no tin gevoel mas pa nada ku ta pasa rondó di bo, anto bo ta kreando un mònster práktikamente. Anto p'esei nos tin ku durf di papia over di dje, pasobra e impakto di e di e di tentamentu ta profundo i e ta afektá hendenan den nos komunidat tambe. Si otro señal tambe ta ku e hende ta sintié deprimí. Anto esei ta un faktor hopi krusial òf ku ta bin hopi dilanti den hóbennan, e depreshon ku tambe ta nos ta deskartá. Bo ta pensa ki hóben ta preokupá kuné òf ki hóben pakí tin depreshon pasobra e ni strès ni nada. Pero ora un hende ta wòrdu tentá konstantemente e ta trese desbalanse den su salú mental. Esei ta otro un tópiko atrobe. Kaminda bo ta mira pa un hende por por karga ku kosnan ku ta presentá den su bida, e mester tin sierto nivel di balansa den su salú mental. Anto e tipo di konan tentamentu ta hasi daño, e ta kibra su estima propio, e ta kibra su kere den su mes. A un dado momento bo ta trese desbalansa den su salú mental. Anto ora bo trese desbalansa den salú mental, bo ta haña bo e hende por kai den depreshon. Anto ora e hoben kai den depreshon bo ta mira práktikamente e ta bisti su hasta su manera di bisti ta diferente. Ken ta bisti mas ku nan pañanan skur pasobra e ke ta gewoon okulto e ke pa ñu'e ni mir'é mes. Kasimente e ke pa pasa ke nan ñu'e no kumind'é no bis'é nada yega eskuel tur hasi yega kas tambe da tin ora e ta kumindá mama so bai den su kamber keda den te anochi lat si bo no bai busk'é e den ta keda pasobra e ta den drentando den e parti di depreshon kaminda e ta isolá su mes ke no ke atendé ku hende rondó di dje i ni su hendenan na kas tin tin momento. Ke mester esei ta un di e señalnan tambe. Otro señal ta a papia di dje un tiki pensamentunan di kometé suisidio. Esaki por sosodé diferente manera. E por sosodé ku e ta buska supstansianan òf e ta kòrta su mes òf e ta a bula fe un kaminda ke mester tambe ta pensamentunan ku e hende ta karisiá pasobra e ta sinti ke no ta bal mas, sinti tambe te tambe te problema di e mundu aki. Ta momento bo sinti taba no ta fit in, taba no ta klòp mas, ami ta abnormal. Pasobra e pensamentu ta bin na momento ku e ta mira ku tur hende ta bon bon, pero ami so ta esun ku no por fit den e grupo. Anto dado momento e ta kuminsá haña e pensamentu ku ta ami ta e problema. Anto e ora ei, ora e haña e pensamentu ku ta ami ta e problema, anto e ora ei ami tin wak kon mi ta hasi deshasi dje problema ku ta ami. Anto e ora ei bo ta haña e pensamentunan si suisidá ta presentá den den e e persona. Tambe ta evitá medianan sosial. Ken bo ta mira ke no ta subi Facebook mas, e no ta subi media sosial, foral si e ta wòrdu di cyberbully, pasobra e sa ku ora e subi medianan sosial ta over di esei e por e por dal den dje. Por ta un potrèt di dje ku nan hasi bofon di dje, pinta, ke mester ta evitá computer, evitá medianan sosial pasobra nan ta bai wòrdu konfrontá ku e e loke el a wòrdu tentá. Tambe e ta sinti ansiedat. For e sinti, por ehempel, si na skol e ta wòrdu tentá, for e sa ku e tin ku bai skol, e ta kuminsá sinti hanshá, doló den barika, kramp den barika, doló di kabes, tur kos ta brua den su paden, pasobra e ta kòrda ku, hepa, mi tin ku bai den e e kampo di bataya. Anto e ora ei, esei ta forma un ansiedat den dje, e no por konsentrá bon mas, su su lèsnan ta bai atras, pasobra e no por focus mas na skol. Esei ta pone ku dado momento su sifranan ta baha. Ta p'esei ta momentunan ku maestronan tin ku da kaso. Ora mira un hende un mucha ku tabata bon den su vaknan, ku diripiente e ta bahando den su puntonan, ta alarmanan ku tin ku zona pa wak kiko ta pasando den e hoben aki su bida. Anto ora bo detektá ku e por ta pasando di hañando tentashonnan frekuentemente ku ta afektando su parti di konsentrashon i ku ta baha su prestashon na skol. Tambe bo ta mira tin ora ku e ta hopi agresivo. Tin ora asina bo bis'é ku ya la barst uit zundra tal kos sali bai, pasobra e ta e ta bezig ku e e karisa e rabia ke tin paden ku e loke ta sosediendo kuné innesesariamente. Tin okashonnan ku ta bai ekstremo, nan ta kuminsá usa droga òf alkohòl. Dikon? Pa nan por silensiá e sintimentu ei. Anto nan bo ta nan ta bisa sustansianan adiktivo ku ta trese otro un problema atrobe pasobra nan a kai den adikshon di droga òf di alkohòl. Anto bo ta mira esei ta algun di e e señalnan kaminda bo por mira ku e pa hende ki ta hañando baña den problema ku e tentamentu i yegando na problemanan pa su komportashon. Wow, e kos aki ta bai dip, mi ta, mas segun mi ta sinta skucha señor Martina ta bisa e señalnan no, Señora bèrdat, mucha ta bisa bo, Min ke bai seka tanchi, min ke bai seka tio, òf no min ke bai skol, anto tin bia komo mayor no, bo ta rabia kuné bis'é no, bo tin ku bai. Anto nos no ta para ketu kiko e mucha por ta pasando, anto kisas e por ta eksperensiando tentamentu. Anto awor en bes di nos yud'é, Nos tin ke mas den buraco pasobra awor nos ta lag'é sinti ke no mester sinti asina ei, anto oblig'é di bai e caminda ke no ke bai. Wou, e koki ta bai dip. Nos tin ku bai un korte komersial. Si, nos ta bai un korte komersial i ora nos bin bek nos lo kontinuá mas ku e tema aki. Nos ta laga informashon aki sink. Nos stay bek un chis. Chis pa bo sa! I nos ta ban kontinuá ku nos tema. Nos ta kontinuá ku nos tema enkuanto di tentamentu, ku ta un tema asina amplio, pero ta algu ku ta pasa ku hopi di nos a pasa dor di dje i ku a keda ku rachanan. Sí, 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 a keda ku e efektonan. Anto promé ku e break, señor Martina a amplia basta riba kiko e ta, su síntomanan i asta duna ehèmpel riba esaki. Awor, promé ke break, nos a trata e pida aki, pero nos no a trata eigenlijk kiko ta okashoná ke hende ta bira un tentadó. Ke nos a focus riba e víktima, pero laga mi bis'é na, osea, manera mi ta kere ku mi por ekspresá mehor na e agresor. Di mes agresor ta manera un poko pisá, pero eigenlijk bo ta agredí verbal, bo style, bo style. Dus Kiko kon bini òf kiko ta forma e tentadó? Kon esun ku ta tenta ei ta yega ke bira e tentadó? Sí, esei ta un hopi bon i al kaso pregunta, Reniska. Pasobra hopi bia e tentadó e tabata promé víktima di tentamentu. Anto e ta bou òp e aktitut di ta esun awor ku ta bai tene kòntròl. Dor ku e tabata víktima, awor e ke mustra awor ku ami ta bai handle e situashon. Anto e ta bai traha un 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 forma pa e ta mas control di e situacion. Anto e cifranan ta mustra cu hopi di e victimanan cu tabata di di bullying al final ta e bira esun cu ta comete e acto. Anto ta p'esey en principio practicamente ta dos victima bo tin. Pasobra bo tin e victima cu ta wòrdu tenta pero esun cu ta tenta tambe ta victima. Anto tur dos mester di yudansa. Ke men dado momento bo tin ku bai konfrontá tur dos ku e echo di nan práktika. Esun víktima bo tin ku traha di e parti, nos ta papia di dje un tiki kaba den e promé sekshon, e parti di su boost su sistema di ku e ta mira su mes, pero e esun ku ta kometé e mester bira konsiente di e efekto di su akshon ku e ta kometé. Anto esei ta e e parti kaminda bo tin ku bai atendé ku esun ku ta tenta Pa e mira ku e tentamentu aki no ta algu djis somar mi ta tenta, anto kla, e ta un wega, e ku ta kaba einan, pero e tin un rabu largu. Ke men ora mi ta tenta, mi ta hasiendo daño manera di esaki bisa e bon awor ei, bo ta un agresor verbal, pasobra bo ta agrediendo un hende emoshonalmente, bo ta degradando hende su imagen di su mes, bo ta lag'é sintié no ta konfortabel ku su kurpa, pasobra bo ta bo ta hasi tenta over su kurpa, i esei tambe ta bon pa menshoná. E over di e tipo di kosnan ku nan ta tenta, e esun ku ta skor mas haltu hopi bia di kiko nan ta tenta di un hende ta su físiko. Hopi bia e parti físiko ta esun ku nan ta bira mas e e punto di di lansa kaminda nan ta tenta. Anto esei ta pone ku bo ta kambia su imágen ku e ta mira su mes. Anto esei ta trese ku e ta bai kai den desbalanse emoshonal pasobra e ta e no ta kontentu mas ku su mes. Ke men práktikamente loke bo ta hasi ku esun ku ta tenta, e tentadó, ta konfront'é ku su e práktika di su echo. Ki ta e konsekuensia di e echo ku e ta hasi, anto keda konsientis'é pa e por stòp ku e bullying. Pero ta bon pa menshoná, Reniska, ku ora bo papia di tentamentu no ta un personahe so tin den e den e tentamentu aki. Ántes tabata mira tentamentu manera algu di dos hende, e víktima i e agresor. Laga nos yama e agresor awor ke ya nos ta keda definí nan fe otro. Pero e agresor e no por kumpli ku su tentamentu si no hay yudansa. Anto esei bo ta ripará ku tin un siklo kaminda tin mas personahe ku ta partisipá den e tentamentu. So no ta esun a tenta so. Por ehèmpel, bo tin esun ku bo tin e lider, ta e ring, nan ta yama na ingles e ring leader. E ring leader ta esun ku ta kuminsá, e ta kue su target, so bo tin kue un prooi, bo tin wak esaki ta bira e víktima. Anto e ta hasi e eskoho, anto ora e hasi e eskoho aki, tin esun ku ta reenforsá su akshon. Ke men esaki ta para na banda, e ta e ta bisa, seba wak ei, no, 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 si, dal bai, no, ban. E ta kuminsá pusha palu bo e kandela. Anto bo tin su asistente tambe. E asistente esnan ku ta, hopi bia esun e ringleader men ta hasi nada, e ta para wak, e asistente ta kue tene, e ta por ta bent'é abou, anto e ringleader ta para kon wak e show. Ke men bo tin asistente tambe ku ta asistí e personahe ku ta kuminsá ku e bullying den su akshon. Anto bo tin esun tambe ku ta e outsider, esun ku ta wak pafó, e ta para pafó, e ta mira, pero e no ta hasi nada. Bo tambe ta parti di e siklo di bullying, pasobra eigenlijk bo ta tapando bo wowo pa algu. Bo sa tin un sita ku ta bisa ku por ta ami no tabata e víktima di tentamentu òf mi no tabata e agresor, esun ku a okashoná e tentamentu, pero ta bisa ku nos tur a mak mei tentamentu. Anto ta dikon dependé unda bo ta pará. So si bo ta pará pafó bo a mira e sosodé, bo tambe a koperá indirektamente si bo no hasi nada, ken bo tambe a laga e kos sosodé. Anto hopi bia nos ta e e pará n'e banda ei, hopi bia nos ta mira e ko, pero por no ta ta bo famia òf no ta bo yu, ai, mi ta wòrdu mi kab'é kuné, bo ta gewoon bira lomba, laga e kos sosodé. Ken práktikamente bo tambe ta partísipe den ese e e parti, pasobra bo no hasi, bo a mir'é, pero bo no hasi nada pa par'é. Anto esei tambe ta bon pa tuma nota ku nos mester ta e parti defensor, osea si tin e parti tambe den e siklo, tin ku nan ta un defensor di e víktima. Anto ohalá nos tur ta e defensor dje víktima, ku ora nos mira e sosodé, nos ta para na banda dje víktima i raportá e loke ta sosodé. E yora kon ta hasi el? Juist. Pasobra Tin hende ku netamente paso nan a bai intervení awe un dei mas. Sí. Paso ta tin tentamentu, bo a bai mei mei pa yuda e víktima, awo a resultá ku abo mes a bira víktima, anto nan a kaba ku abo. Korekto. Anto tin bia pa miedu bo ta bisa, ey no, bo sa laga mi no mete pasobra. Un tami. Juist. Sin embargo, esei tampoco no ta esun mehor. Mehor, Dus e ora ei kon yuda e víktima òf intervedí, intervení na e mehor forma? Juist. E ta un bon pregunta, Reniska, i nos tin ku komprondé ku keda sin hasi nada no ta opshon. Ken bo tin ku tòg hasi algu. Anto, bo mes tin miedu pa dal e stap, ma si ta den esfera di skol, bo tin ku raport'é na e dosente, anto pa e por pa e por tuma akshon. Si ta den bo seno familiar, bo tin ku raportá na bo famia, bo tanta, bo tio, bo mama, pa e por algu por tuma lugá. Pasobra si bo keda ketu, e kos ta bira peor. Anto e ora ei, na momento ku bo raport'é, tambe ta bini otro manda, mi ta para den otro banda pa mi, dje esun ku ta risibí e informashon, bo tin ku ègt tum'é na serio. Ke bo tin ku kere tambe loke e ta bisa bo, pasobra hopi bia e nan ta e parti ku e no ta konfia bo bisa bo nada mas. Anto e buli ta keda tuma lugá, Pasobra bo no tuma e na serio. Ta sinti ora ta bin serka bo ku su problema, bo a gewoon hal'é un kantu, hasi wega, di dje, ay no a kuenta nada, ta koe kense koe. Bo no a dun'é e e balor di su seriedat ke el a aserka bo kuné. I tambe bo tin ku tuma akshon. Ke el a bisa bo e kos, si bo ke hasi nada, tambe aleu el a keda. Ke men momento ku bo haña informashon, bo tin ku tuma akshon, hasi, atendé ku e kaso, bai serka e hende ku ta kometé e hasi e tentamentu, atendé kuné, bai serka e mayor, atendé kuné. Pasobra bo tin ku dal stap tuma akshon tambe. I bo tin ku tin komprenshon pa e persona. No kere ku e hende binse ka bo ta wiki ansi ku aki ta ai ku aki ta ku ku hende masha kos. Esei ta pa bo. Pero e hende ku ta pasando den dje si pa e e ta bezig ta hasiendo daño na su emoshon. Ta p'esei bo tin ku kere i komprondé e hende aki bèrdat tin empatia p'e ku loke ta bisa aki e ta sintié. I bo tin ku respetá e hende. Esei ta e parti hopi importante, no no desgabá hende su kos ku el a misa bo, hasi chèrchi di dje òf bai papia hari despues ku otro hende. Gewoon respetá e hende, el a konfia bo ku e loke ta biba den dje, anto e ora ei dun'é rèspèt pa e parti ku el a konfia bo kuné di e parti di e tentamentu. Anto Renise ta hopi importante tambe pa bo sa kon kiko bo por hasi tambe ora e ta e víktima di di tentamentu ai kon bo por yud'é. Pasobra hopi bia esei ta e parti ku nos no sa ken nos tin ku hasi ora ta pasa den e e sufriendo e víktima. E parti ta bo tin ku ta mas serka dje hende. Ke men purba ta serka di dje no lag'é su so. Pasobra ora e ta su so e agresor ta haña chèns di hasi e parti kuné. Ken si bo sa ku un hende ta wòrdu tentá, no lag'é su so. Abo for ora bo mir'é ta sali, si bo na skol bo ta, bai huntu kuné, kana kuné. Anto pasobra esei ta evitá ku e hende ta haña chèns di bai hasi e akshon ku e ta hasi. Ignorá e persona ku ta hasi e tentamentu. Ken purba ora bo mira e persona, ignor'é. No lag'é mira ku bo a bira hanshá, bo ta spantá, e ta intimidá bo. Ken purba gewoon ignor'é. Si el a pasa den bisindario, keda papia gewoon. Ku bo ta papiando ku un hende, papia gewoon ma nan ta pasa sosediendo. Anto ora bo ta ignorá e e hende, dun'é e balor, lag'é sinti ku e tin kòntròl riba bo. Kurashá e otro pa pa sostené esun ku ta wòrdu. Bo ta un kurash'é. Pasobra e hende ke ta pasando den momentonan difísil, e mester un schouderklopje, e mester di un man yudador, e mester di un hende bis'é, Bo no tin problema. Gewoon ban, bo ta manera bo ta. Ken bo tin ku ta un sosten pa e hende tambe ku ta víktima di bullying. Anto bo tin ku ke kita e focus riba e parti ke ta wòrdu di bully. Ke men si bo sa ku ora bo ta den e kren aki ku e nan e agresor ta bin, bo ta gewoon bisa ey bo ta ban para e abanda un ratu ke no laga keda den e ambiente, bo ta gewoon bai kuné un ayabanda nan kaminda e persona ku ta e agresor no tin kontròl riba e situashon. Ke abo ta yud'é den e parti ei. Anto tambe reafirmá e persona su emoshon. Lag'é sintié ku e tin balor. Lag'é sintié ku e ta bal. Lag'é sintié ku e no ta apnormal. Lag'é sintié ku e ta parti dje mundu aki, ku e e tin e por ta su mes. Pasobra esei ta hopi importante pa e hende tin e supòrt aki, pasobra no ta algu por ta pa bo, bo por hèndel kuné. Pero pa e hende ku ta pasando den dje ta bisa e rèspèt hopi importante, bo tin ku karga rèspèt pa e hende su emoshon i sintimentu i purba sostené, ta p'esei nos no mester ta e outsider ku ta para wak, no mester ta esun ku ta yuda e víktima di e parti di tentamentu aki. M'a gusta e parti di respetá su emoshon. Juist. Pasobra si bo mira un hende hòmber yega bai raportá bisa mi, ai mi ser un poko bruto, mi muhé ta batí mi, mira aki, Ora ku bo bisa bo awor aki, bo haña manera un smile den bo kara. Si abo no ta e víktima, gewoon un semblante, bo semblante mes ta kambia pasobra bo ta bisa kon por ta. Pero pa e hende hòmber haña e kurashi bisa e kui, e tin ku pasa dor di tur e fasenan ei, pasobra e tin ku pone su doló un banda pa komprondé ku Bo bo ta hari pasobra bo ta verwagt ku e mester tin e forsa ku ki mishi muhe bati bo pero ta kos ku ta sosodé. Korekto, Ta kos ku ta sosodé. Bo ta mira e vas tambe, ya e ta duro pa bisa, hendenan ku ta bai hasi aangifte. Bo ta yega e e den e ta un eksperensia ku mi sa di un persona, el a yega bai duna aangifte. Mira ki e grupo di e polisnan na e momento ku ta ta na wara nan ta tin nan gezelligheid na e momento ei. Ora ku e persona yega na bali bisa su kos, bo sa no ta tin manera e empatia. Wak, mi no ta bisa ku tur tur bia ta asina, pero e persona aki tabata tin e eksperensia ei. Kier men e bida ku señora Martina ta bisa aki, e ta krusial. Sigur, sigur. E ta krusial bo body language. Sigur, sigur. Ora ku e hende bin bisa bo kiko e ta pasa den. Sigur, sigur. Keme esei ta un parti hopi importante ku nos tin ku para ketu riba dje. Anto e víktima tambe mester sa, por ta un hende ku ta víktima, ami ta víktima p'esei mi por bisa di eksperensia, dado momento bo tin ku balorá bo mes. Keme bo tin ku mira bo tin balor. Anto no ta pasobra un hende tin un opinion tokante di bo algu físiko, esei mester hasi bo ménos. Anto esei e konseho lo mi por bisa e víktima ku ta nan opinion. Loke un hende ta opina bisa di bo ta su opinion, pero esei no ta bo realidat. Anto esei bo tin distinguí for e otro, e hende su opinion no mester bira un parti ku ta impaktá. loke bo abo ta pensa di bo mes. Anto p'esei bo tin keda kòrda ku bo ta úniko, bo ta spesial, anto ku Dios a krea bo manera bo ta. Anto e ora ei kada, manera ta bisa Reniska, kada wei tin e tapadera. Ke men mi smak por ta ta otro manera, pero otro hende su smak ta otro. Ken kada hende ta diferente, pasobra kada hende ta úniko, nos dedenan no ta pareu, asta nos weanan ta diferente, pasobra esei nos kreashon ta. Nos tur diferente i p'esei nos tin ku respetá kada hende manera e ta. Anto no purba intimidá otro, sino respetá otro pa e ta den su espasio pa ta manera e ta. Pero mi kier a kompartí un salmo si mi ta permití, Janiska, e Salmo 139, 13, kaminda ta bisa bo, Sí, bo a forma mi te den mi mondongo, bo a hila mi te den barika di mi mama. Kemey nos a wòrdu kreá pa un Dios perfekto. Kemey pa bo mira ku Dios a krea bo ku balor. E ta bisa bo tambe den versíkulo 14 di Salmo 139, Mi ta alabá bo pasobra bo a traha mi un manera asombroso, un milager. Hundu den mi kurason mi sa esei. Kemey bo tin ku realisá dado momento, Reniska, ku bo a wòrdu kreá manera bo ta pa un propósito. Anto, momento ku bo realisá esei, ku bo realisá ku bo tin balor, Anto si bo ta sinti tòg ku bo mester yudansa pasobra bo sa kon pa bo sali for di situashon, bo por akudí na un yudansa profeshonal, kaminda sea un sikólogo kaminda por yuda bo via terapianan sikológiko pa yuda bo na bo e toolsnan ku bo tin mester pa sali for di e problema ku bo tin di por ta balor ku a baha tur esenan debí okashoná dor di e tentamentu aki. Yes. Señor Martina, nos tin cu clausura y berdad. Nos balor ta den Dios. Nos tin cu reconoce cu nos tin balor. Nos tin cu bay un parti dos. Pasobra ama keda ke pregunta, mi sa cu mi tin balor, pero awor ta sosode ta cu mi nomber ta skei riba so media social, anto mi no sa con deal. Mi no ke sali, mi ke sali riba kaya mes pasobra tur hende sa mi drechi kon maneha, kon maneha, dus kon deal ku cyberbullying pasobra esun fisiko a lo menos bo tin un hende pa aserka ku ku e kos a kaba pasobra ta entre no ku no of no ku e grupo pero ora ku e kos di subi media sosial ta serka ken bo ta bai ora ku a haña mai shen piku share kuater shen sinku shen piku share serka ken bo ta bai. Dus kon deal ku cyberbullying i kon prevení. Keda pendiente pa e parti dos. Señor Martina, danki, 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 danki pa ta ku nos. I danki pa ta ku nos den e siguiente parti. Si un hende ke komuniká ku bo pa dialogá mas a fondo riba e parti aki, ki number di telefòn nan por sesei? Pues bo tuma kontakto riba 675 7091. 675 7091. 6757091 Bas ku Chele, pues bel, komunika i keda pendiente pa e parti dos. I nos ta ban klousá nos programa ku e mesun versíkulo ku nos a inisiá nos programa kuné. I si ainda bo no a supskribí riba nos página den YouTube, kòrda supskribí i share. Share, share, no ten'é pa bo so. Si ta página di Facebook tambe, hasi e mesun kos shona. Pasobra al fin al kabo, si bo tene pa bo so, bo no a yuda e otro pasobra abo a keda kuné. Pero ora ku bo kompartí, bo a yuda un otro i kada be ora ku nos pone e edishonnan aki bèk riba nos plataforma sosial, bo ta risibí e notifikashon ku bo no mester keda buska buska pa sa. Kibè si bo no a logra wak e edishon aki òf ta wòrdu aki bo tune in, Bo sa kaba unda wak. I nos versíkulo, nos ta bai nos versíkulo, bo ta yende den Efesionan kapítulo unu, versíkulo sinku, lesando for di e vershon Beibel Santu, e ta bisa asina aki, Den amor el a predestiná nos pa wòrdu adoptá komo su yunan pa medio di Hesu-Kristu segun e bon intenshon di su bon boluntat. Bo a skucha esaki? Bo ta destiná pa tei. E balor ku bo tin ta den Dios. E abilidat, e kualidatnan ku bo tin, pasobra otro no ta komprondé òf nan ta yalurs, nan ta tentá bo. Awor si abo no sa ku bo balor ta den Dios, bo ta pèrdè bo mes di e abilidat i e bon kualidatnan ku Dios ta duna. abo pa marka diferensha den otro. Bo tin ku kòrda esaki, bo ta demasiado bendishoná i favoresé pa bo ta víktima. Mi ta laga bo ku e palabra aki atras i nos ta topa na e siguiente edishon di bo programa Djis pa Bo Sa.